Bueno, este es un mensaje para Martina y para la familia. Ahí que está comiendo. Mostrale cómo estás en el jardín. Bueno, hace poquito que la conocemos a Martu, pero nos encariñamos mucho, mucho, mucho. No hace falta decir que tiene una nena muy, muy, muy linda y muy tierna y muy dulce y que la vamos a extrañar. Y bueno, que nos venga a visitar y le hicimos una remerita con su mano en parte de todas las semillitas que la queremos mucho. ¡Chao, Martina! ¡Chao, Martu! Chau, decí. ¡Chao, Martu! ¡Chao! ¡Chao, Martu! Ay, qué triste, casi me largo a llorar con esto.